Napakakulit. Yan guys, tingnan mo. Gio! Kawawa naman yung pusa! Patay na. Siya lang talaga yung maggaganyan sa mga pusa namin dito guys. Sky. Ay, Snow pala, sorry. Andyan, dito pala si Sky. Si Rosie. Rosie! Pag maglambing yan siya guys, sabi niya, ganun siya. Rosie? Grabe naman pagkain. Bawal naman talaga. Ayan. Agoy. Ricardo? Nakadali lang man. Gio, tama na yan! Gio! No. Yan yung ilukiti namin.